amma batu. Alhamdulillahirabbil alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Semoga keberkahan selalu menyertai saudara. Dan hari ini Mbak Salim bisa live lagi di sore hari. Dan dalam ilmu pengetahuan ini, Mbak Salim akan memberikan sebuah pegangan khusus. Insya Allah, saudara akan mendapatkan keselamatan lahir dan batin. Amin, amin, ya robbal alamin. Nah, di dalam ilmu pengetahuan ini, yaitu melindungi kulit kita, baik itu fisik maupun non-fisik, yang artinya benda tajam, benda tumpul, dan benda yang membahas tubuh kita. Insya Allah, akan terselamatkan karena ada energi yang terkandung di dalam pori-pori ini setelah menyerap asma syir ini. Nah, yang mana dengan membaca ini cukup di dalam hati saja, yaitu dengan membaca "Bismillahirrahmanirrahim", ala ilaha illallah", "Aku berdiri". Alif, hu, Allah tempatku. Saat membaca doa tersebut, tak tahan nafas. ya. Lalu pelan-pelan sambil di dalam hati mengucapkan, Wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah, ya Allah tempatmu. Berkat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lalu hembuskan nafas pelan-pelan. Mbak -pelan. Salim ulangi lagi. Duduklah bersila atau berdiri. Dengan membaca, tarik nafas. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam hati mengucap. Ashadu ala ilaha illallah aku berdiri, alif, hu, Allah, tempatku. Lalu hembuskan nafas pelan-pelan sambil di dalam hati mengucapkan. Wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, ya Allah, tempatmu. Setelah kita mengeluarkan nafas dengan santai, lalu dilanjutkan berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa amalan tersebut bisa dibaca sambil duduk atau berdiri. Dan setelah itu tiupkan kedua telapak tangan saudara. Tiupkan. Usapkan ke seluruh tubuh saudara. Nah, setelah itu kita meditasi satu menit saja untuk menggabungkan energi yang telah kita ucapkan tersebut. Ya, duduk bersila meditasi satu menit sambil di dalam hati membaca doa tersebut. Ya, doanya Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu ilaha illallah aku berdiri alif hu Allah tempatku. Asyhadu wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah Ya Allah tempatmu berkatlah ilaha illallah Muhammad Rasulullah baca doa tersebut saat meditasi satu menit nah setelah kita melakukan doa satu menit atau meditasi satu menit tersebut lalu usapkan ke seluruh tubuh dan ritual selesai ilmu ini tanpa amalan tanpa puasa tirakat bisa dilakukan setiap malam Jumat untuk mengisi powernya. Lakukan setiap malam Jumat, waktu bebas, lebih bagus habis maghrib atau habis isya. Semakin malam juga semakin bagus. Dan untuk hari-hari biasa, boleh diamalkan dan boleh tidak. Waktu saudara akan berpergian jauh atau menghadapi musuh baca doanya bisa sambil berdiri atau duduk ucapkan seperti yang Basalim uraikan di atas lalu setelah itu bisa menemui musuh atau mengadakan perjalanan yang jauh nah bila saudara merasakan setelah membaca doa ini atau meditasi akan merasakan getaran-getaran tubuh, hawa hangat, dingin, panas yang menyelimuti seluruh tubuh saudara. Bila hal itu bila hal itu terjadi, maka saudara jangan terkejut atau heran karena pengenalan energi anti besi ini ya akan menyelimuti seluruh tubuh saudara tapi ingat energi ini sedikit panas di dalam tubuh kita ya yang mudah emosi harap berlatih bersabar karena apa energi besi itu di dalam tubuh itu terasa hangat dan panas yang sering membangkitkan emosi ya itu harus hati-hati karena besarnya energi anti besi ini dan Mbak Salim harap setelah memiliki ilmu anti besi ini, harap jangan disalahgunakan untuk hal-hal yang dilarang. Hal ini akan melemahkan energi yang saudara miliki. Energi ini, kekebalan besi ini hanya bermanfaat untuk menghadapi orang-orang jahat atau saudara lagi terancam. Insya Allah tanpa pengawalan apapun Saudara mampu menghadapi siapapun ya dan keselamatan Insya Allah ilmu ini bila dihantam besi di dalam tubuh kita itu akan terhindar ada saja keselamatan yang akan menaungi kita Contohnya saat mau ditusuk saat mau dibacok saat mau dipukul atau dihantam e, benda dari bahan besi Insya Allah Saudara akan selamat. Entah itu meleset, entah itu orang yang mau menghantam terjatuh sendiri, entah itu orang yang mau membacok kena senjatanya sendiri, dan lain sebagainya. Tapi syaratnya saudara harus melawan, jangan diam seperti patung. Contoh melawan itu menghindar, intinya saudara berusaha selamat, ya, tidak pasif, diam saja. Jadi bangkitkan bangkitkan ilmu ini dengan energi tekad saudara untuk selamat. Akhirnya akan menjadi sempurna. ya. Kalau kita diam saja, ilmu ini tidak berfungsi. Karena apa? Tidak ada pancingan di dalamnya. Nah, semoga ilmu anti besi ini bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan dan silahkan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan. Ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat anti besi.